Sibongile. Ndifonela nje bawo ukuguquka phansi kwalamazwi. Bawo. Phansi kwamazwi uThixo sidibana naye ebumnyameni. Ngqondo nabaphulaphuli mandijoyine phansi kwalamazwi. Bawo. Into endiyibonayo apha ngqondo xa ndizobeka phansi lomnxeba. uThixo vulnerable. uThixo ozibonisa ubuethe bakhe ngoba olona thando luthando olukwenza ube ethe kwindawo ezithile. Sibona apha ubuethe bukaThixo ngenxa yam nawe ngoba iTrinity apha ifike kwixesha layo lobu vulnerable ngenxa yam nawe ngenxa yokuhlawulela mna nawe. Sibona loo nto leyo apha olona thando olwenza libe kuThixo enciphakaleni. Eloyi lamasabathathana. Okwesibini ingqondo xa ndizokohlukana nawe ndibeke phansi ifoni into yokuba unyana kaThixo apha uthe esebumnyameni bokushiwa nguyise wakhumbula indumiso baphulaphuli bomhlobo wenene, indumiso ethe yamkhumbuza uThixo wakhe, indumiso ethi Eloyi lamasabakathane. Nathi apha eAfrika singabantu bengoma ngoba ama-Afrika ngabantu abathi xa besentlungwini ingconte bavuma ingoma, ngabantu abathi naxa bevuya bavuma ingoma. uYesu unyana kaThixo sesemnqamlezweni wakhumbula umdumisi xa esithi Eloyi lamasabakathane ngoba kukho amaxesha oba xa sifika iingxaki zobomi utsale ingoma yakokwenu, utsale ingoma elalibiza ngayo uThixo xa lisenza uNonginkosi ngezomthandazo wabantwana. uYesu apha emnqamlezweni ucela amandumise leyo ezama ukuze amalinge oba asengahlangane Thixo baphulaphuli umhlobo wenene wandikhumbuza indlela yami chayi baphulaphuli athi asembedeni esiphakathi enhlanzi kodwa wakhoza uThixo wakhe ngoba akhanda uThixo angafiki kuyo akimtyeliseli ingalo yokugcina abantwana bakhe bakebela kwenzakala nayiphila ingozi safikelela isandla sikaThixo ngqonde enzulelelwandle ngokunjalo Thixo sambeka unyamekani chayi aphesheya elololo Thixo wam undishenga nina nathi sisizwe soMzantsi Afrika, nathi namhlanje sivelela umnqaba besisifo kodwa uba sinokhala kuThixo ayiboni inyamini ngoba uYesu Kristu apha ukhala kuThixo ngolwimi lwenkobe. Akho Thixo sive ngelanguage yethu hlezi Thixo siphendule uKristu inkosi yethu ngco. Nkosi Mntone siyabulela bawo. Nkosi bawo. Ndisujaxa lo mfundini. Thuka kusheke phaya. Madoda. Ithi xa izibonga ke la ndoda enomonde idla ngokuthi ndiyinkunkuma kaThixo madoda. Ya. Ndithi xa izibonga ithi ndiyinkunkuma kaThixo madoda. Ya. Danke ke mfundisi wami. Xa kunjalo ke mphulaphula omhlobo wenene. Bake sibambe njabe mnye ukuze siye kunomonde asishwankathele ke ngoko. Kodwa ke mphulaphula omhlobo wenene sikushiya kulondawo. Sifuna ukushiya nje kwindawo ethi kufuneka kube mnyama ukuze akhanye uThixo. Kakade. Inkwenkwezi ukuze uzibone kumele kube khona ubumnyama obuthile zigqame ebumnyame. Unjalo uThixo ohlangulayo, unjalo uThixo uveza isandla. uThixo uveza isandla athe ngexesha lobubi elwandle waveza isandla wamunyula uPetros. Sukumhlobo molweni ekhaya. Molweni tata. Molweni mama. Uthetha nomama Khanani. Molo mama. Phansi kwamazwi wakho endiwavileyo. Athi Eloyi lamasabakathane. Oko kukuthi Thixo wam ndishiya nganini. Masithuthele radio mama. Masithuthele nje radio. Kodwa masizofuna. Ngena ke mama. Kumazwi wakho ngexesha elinzima. Ngexesha kwakungemnandanga. Yalixesha lokunikelwa konyana womntu. Athi Eloyi lamasabakathane.